trous et toutes ses parois à détruire. Sidrata d'un viaggio. Il s'agit d'un voyage. Sidrata d'un viaggio. Sfondo 46 inguerno. Je remplis autant que je vide. Je me poursuis le présent. Sidrata d'un viaggio. Il s'agit d'un voyage. Je cherche, je trouve, je travaille, je cours, enfin j'essaie. J'aime l'exercice maintenant. Et j'essaime, et j'abandonne. Je sème le tempo, et je récolte du vent, de l'invisible. Et plus loin, je trouve, en continuant. Il n'y a jamais d'arrêt. Je mens. Il n'y a jamais d'arrêt. Pourtant, je ne décide pas, sauf à y être obligé. Pencher. Laisser des couleurs distraitement s'effacer, Apparaître des traits. des lumières capturées. Pauvre parfois, infime lueur. Couches successives glissent et deviennent accroches de rêves, Qui migrent de mots, qui migrent d'images, qui migrent de corps, qui migrent tout tout court. court. Et tout ce qui vient, je ne sais d'où, ce qui n'est pas moi, qui vient d'une soif, probablement d'un désir, vient sûrement d'un autre étrange, pour disparaître un moment, autrement, revenir entre les lignes, les ciels, les formes disparues, un corps, une montagne, une lettre, un visage, une phrase. Trouver des mots concrets. Sidrata d'un viaggio. Il s'agit d'un voyage. C'est aussi tous les mots indicibles, l'image que je trouve. Je ne connais pas bien les couleurs, je suis daltonien. Je ne connais pas le dessin, sinon quelques traits. Je ne connais pas la photo, je ne fais pas l'effort de les connaître dans l'absolu. Je les éprouve d'abord, j'essaie de comprendre à l'écoute, au toucher, je les regarde, je les sens. Tout vient d'une architecture friable, mouvante, penchée. Et comment faire pour y parvenir? Ça m'est égal au départ, je le fais d'abord avec le cadre pour guide. Je le fais d'abord avec le cadre pour guide. Le cadrage de l'image, c'est le seul arrêt possible pour moi. Je prends ce que j'ai vu autour, souvent là où on ne s'arrête pas, ou peu dans cette part en partie invisible des choses. Quand on n'a pas d'autre moyen, qu'on n'en veut pas, ça peut suffire de faire avec du reste. J'arrive à comprendre que j'aime ces petites choses pour les transformer presque à l'infini.
Ainsi, mes gestes, depuis plus de 20 ans, qu'ils viennent du théâtre, du chant, du geste poétique, ou mes observations artistiques qui nourrissent ces chants jusque-là, vouent aujourd'hui une sorte de dévotion à ce travail d'hybridation et à la représentation de l'image. Peut-être est-ce depuis que je suis tombée, il y a quelque temps, que je me suis vue tomber et qu'il m'a fallu une canne pour me relever. Une canne que j'ai grand plaisir à utiliser maintenant. Il s'agit d'un voyage. Sidrat adum biagio. Je vais te dire quelques silences, ceux qu'on n'a pas voulu. C'est ça? Je parlais de la langue tout à l'heure. Celle en fait que j'ai connue au début de ma vie, jusqu'à l'âge de 18 mois, et qui ensuite a fait pchit, disparu. Plus rien. Bon. Mes embellis n'ont pas de narration, un somnambule dans une réalité invisible. Ombre d'adulte dans un désir d'enfant, poli, sage. Des plis de souvenirs, ire d'ange sombre. Âge et ombre sage rompent les lumières différentes des songes mélangés. Seule chose qui reste est un désir d'absence pour mieux voir. Souvenir de la première langue. Souvenir d'une première vie. Les premiers 18 mois de ma vie. On marche à peine. On voit, on entend, on joue tout le temps. On apprend encore, on voudrait tout savoir, on voudrait tout pouvoir. Dire, faire, marcher, parler, courir, aimer, entendre, apprendre, comprendre. Je voudrais tout à cet instant. Je voudrais tout encore, maintenant. Mais je prends. On me donne, je prends ma langue et je la reprends. Je la donne, je la prends, je la reprends, je l'apprends. Je la change. On l'échange. Je la recouvre et je lui redonne une chair. Je lui donne une envie aussi, des désirs. Je lui souris et elle me le rend bien. Elle me donne envie, une forte envie, et elle me séduit. Il n'y a presque qu'elle à cet instant qui voulait m'offrir une vie parlée. Je prends, on me donne, je prends ma langue, je la reprends, je la donne, je la prends, je la reprends, je la prends, je la change, on l'échange, je la recouvre, je lui redonne une chair, je lui donne une envie aussi, des désirs, je lui souris, mais... Et puis plus rien. On la prend, me la reprend. J'avais 2 ans à peu près.
je suis dans cette pièce noire, la pièce noire d'un appartement aussi sombre que la mémoire qui s'en va. Je vois cette ville pour la première fois, la rue noire de cette ville qui efface la vie blanche d'avant. Dehors, il y a du bruit, et dans cet appartement, il y a du monde. Toute une famille qui a quitté une vie pleine, quitté une grande maison de pierre et un bout de terre. Une vie de labeur, une vie de joie aussi, une vie ailleurs. J'entends aujourd'hui encore comment ils appelaient ma mère, jeune femme, O Gabretta, comme les chèvres qu'elle gardait à longueur de journée lorsqu'elle crapahutait sur les rochers. Je pense à ma grand-mère et je pense à son homme aussi. Lorsqu'on a beaucoup d'enfants à nourrir, on peut, sans s'en apercevoir, tuer beaucoup de souvenirs. Et dans ce cas, parfois, c'est l'âme qui pourrait être fauchée, l'âme d'une vie passée. Dans cet appartement, il y a du monde. Et au centre du mur, il n'y a pour moi qu'une seule image. Il n'y a jamais eu qu'une seule image, isolée dans le noir. C'est cette image qui m'a donné naissance. Le regard accroché, le cœur suspendu, je la regarde. Le voyage de ma langue était là, déjà loin. Nous partions du village pour arriver dans cette grande ville. Nous partions pour ne plus jamais revenir. Je ne sais plus comment était le village, je ne sais plus. Et cette ville, je la vois si belle aujourd'hui et si accueillante pour moi, tandis qu'avant, tout petit, je la voyais si noire. Plus tard, enfant un peu plus grand, je jouerai beaucoup autour de ces immeubles immenses et affectés, sur ces collines autour aussi, ces collines où nous allions nous cacher, ces collines tout à côté, plus hautes que ces bâtiments, sales, dit-on. Sales? Ah bon? Et j'y voyais aussi des dessins sur les murs négligés des immeubles. C'est là que j'y retrouverai souvent tous mes cousins. J'étais extrêmement heureux et excité d'y venir durant ces week-ends quand nous quittions pour quelques jours cette petite ville du Sud où nous habitons maintenant. Cette petite ville du Sud devenue station balnéaire. Là où le sel a, semble-t-il, aujourd'hui asséché le visage des gens. Je revenais à Bastia pour les grandes vacances aussi, Montesoro, Lubino, des cousins qui s'amusent aux plus beaux jeux, comme aussi quelques-uns et quelquefois au pire des passe-temps. Et puis je me souviens combien j'aimais observer les grands de la famille, moi tout petit, tout blond, tête levée pour voir d'en bas, en haut, les grands. Je regardais tout, j'absorbais tout, j'écoutais tout. Oh, le Boche! Oh, le Boche! Oh, le Boche! Me disait mon oncle Charlie lorsque j'arrivais en courant dans l'appartement de ma grand-mère, après avoir monté les escaliers à toute vitesse, devançant mes frères et sœurs et mes parents. Je m'arrêtais net devant lui et il me coinçait la tête entre ses jambes. « Hé, le Boche, où tu vas ?» Puis, levant ma caboche, je le regardais hagard sans comprendre ce qu'il me disait, avant de me faufiler entre ses jambes pour aller me jeter dans les bras de ma grand-mère. Ma grand-mère, elle avait toujours la cigarette au bec. Elle ne mettait jamais sa cigarette entre les doigts, mais jamais. Ma grand-mère avait beaucoup de petits-enfants, mais pas assez d'affection pour tous, il me semble. Elle me souriait tendrement. Je crois qu'elle était heureuse de me voir arriver si vif. C'est pour elle que je courais. Et parfois, je pouvais voir mes oncles travailler. Quelquefois, ils m'ont emmené avec eux à cheval, au milieu des bêtes, dans les hauteurs de la ville à Teguim. Teguim, eh oh. Tidim. Ah, Teguim. Enfin, Teguim, quoi. Ou bien, d'autres fois, j'étais caché dans le couloir et je les dévisageais, se préparant à partir, qui faisaient le spuntin ou à l'aurore, et buvaient du vin,
très tôt le matin. Il buvait aussi, oui, beaucoup. Il pouvait partir travailler 3 jours d'affilée sans manger, mais il buvait. Et aussi, il se frappait parfois. Et il pouvait même se tirer dessus, lorsque le soir, dans les bars, ils perdaient leur propre mémoire. Paraît qu'il confondait les bâtons avec les fusils. Ça, c'est le juge qui l'a dit. Ouais, ça c'est le juge qui l'a dit ça. Et je sais, le juge. Mais aussi, je voyais ces belles femmes, un peu plus silencieuses et joyeuses qu'étaient mes tantes, qui se fardaient le soir pour sortir la nuit. Je les regardais dans la salle de bain, se maquiller, se coiffer. Ah, l'odeur de la laque dans les cheveux. J'étais assis sur la baignoire. Je les observais rire et parler et se faire belle pour aller danser. Et finalement, me laisser, moi, pas vraiment seule dans le noir. Mais là-bas, dans le sud, il fallait redescendre chaque dimanche soir. Là-bas, dans le sud salé, plus de mains sur les murs, plus de mains sur mon corps. La nuit, qui trace des gestes enfouis. Oh Titu, Eni, tu viens, on y va. Aïe-oh, d'accord, d'accord. Là-bas, dans le sud salé, plus de lierre pour repère. Plus de lierre pour repère à mes yeux. Plus la langue de ma mère. Plus la langue de ma mère. L'image au centre de ce mur, c'était un animal qui avalait ma langue. L'image au centre de ce mur, sur ce tableau caché, c'était un cheval qui menait le troupeau et qui était mort. Je l'ai su plus tard, parce que j'ai vu mes oncles pleurer. J'ai une île dans la bouche et je ferme les yeux. J'ai une île, je ne sais plus de quelle couleur. J'ai une île dans la bouche. Dans la bouche. J'ai une île dans la bouche. Et je ferme les yeux. Je ferme les yeux. Ma langue, Je ne sais plus. un feu humide. Je ne sais Mon plus. palais, une ruine qui résiste. Je ne sais plus de quelle couleur. L'horizon est trop loin quand je regarde si près. Ma langue, un feu humide. J'ai une île dans la bouche et j'ai froid quand je l'ouvre. J'ai une île dans la bouche. J'ai une île dans la bouche. Je parlerai plus vaste, si je peux, de la mer qui l'entoure, pareil à la terre qui s'arrête, J'ai une île dans la bouche et j'ai froid quand je... pareil aux gens qui s'arrêtent. Je parlerai plus vaste si Où? je peux. Ils s'arrêtent où? Je parlerai plus vaste si je peux. Je la regarde au loin et je ferme les yeux. Je parlerai plus vaste. J'ai une île dans la bouche que je ne connais pas. Je regarde au loin et je ferme les yeux. Pourtant, si je la regarde, là, bien, bien au loin, si je joue à viser, J'ai une île dans la bouche que je ne connais pas. si je la tiens dans la main, J'ai une île dans la bouche que je ne connais je pas. pourrais l'oublier. J'ai une île dans la bouche que je ne connais pas. J'ai une île dans la bouche et je partirai lointain, je partirai moins lourd. Et puis, plus loin, bien au large, dans ma bouche, un feu humide, sans éclat. Je partirai lointain, je partirai moins lourd. Je cracherai cette île qui ne m'appartient pas. Et si
je suis gentil, j'encule les méchants. Je cracherai cette île qui ne m'appartient pas. Et je marche dans l'eau quand sur terre je nageais. Je cracherai cette île qui ne m'appartient pas. Et je pars. Et je reviens. Et je pars. Fauder, je tiens. J'ai une île dans la tête. Et je ferme les yeux. J'ai une île dans la tête et je ferme les yeux. J'ai une île dans la tête et je ferme les Et yeux. je ferme les yeux. Inaoka, c'è di un'isola. Non so più di che colore, babà. E c'ho luci. Non so più di che colore. Babà. A mo lingua un fogo umido. Un palazzo, una ruina, ma che resiste. L'orizzonte è troppo lontano quando viaggio da così vicino. In bocca ha di un'isola e ha di un freddo quando l'apro. Parlerà di un più grande sobbosso, di un mare che l'accompagna, come di Adara che si ferma. Come di Aiante che si ferma. Ma in due. A viaggio da lontano e ciao luci. In bocca c'è giù un'isola che conosco, o mica. Eppure so a viaggio, colà, così lontano, somiglio a mirarla. Ad anche nella mia mano, puoi riascordarmene. In bocca c'è di un'isola. Partirà di lontano, più leggero mi non de radio, tanto lontano, al di là, da bocca, fuoco umido, senza galigine, st'isole, a stupe radio, con è mia. Eppure, bravo cos'ho, ai cattivi in culo. E viaggio in l'acqua quando non t'adara e io nudavo. E parto, volto, e parto. E senza vaccia, da. In cabo già giù un'isola. E ciao luci. L'image cartographiée d'un petit désert qui se jette dans la mer. Au milieu de 1000 rêves aux ailes, turbo-cerveau vers 1000 noms, turbo-cerveau vers 1000 lieux. Il a ce petit désert dans la tête, un désert sans perte de vue, un désert avant la mer, un désert aveugle, un désert de mots, un désert fini à l'infini, qui s'arrête sans bruit, désert sans nuit, où il ne fait pas chaud, où il ne fait pas froid, sans chaleur et sans corps, désert sans cachette, désert nu-pied, une marche pliée, désert courbé, un désert à peupler, à se quitter pour cet ailleurs en soi si loin, un désert pour marcher tout simplement quand tu t'enfonces le pas mal assuré, un désert d'envies enfouies, à déserter les souhaits, à perte de filiation, porteuse de silence. Alors, du sable et du sang,
un désert à fermer les yeux, un désert heureux, désert sans eux, comme un visage, un pays qu'on quitte. Il y en a toujours un quelque part. Être étranger, être celui qui voit pour la première fois la lumière dans un manoir qui n'a plus de toit, un ciel de vieux murs. Étranger. Je préfère de loin voir de près. Mes images sont l'indicible d'une seule pensée obsessionnelle. L'instant précieux d'une fausse présence. Quelque chose qui n'est plus et que l'on retient. C'est pour cela que je regarde de près. De très près, pour échapper parfois à la nature, à sa grandeur asphyxiante. Il a jeté la sacoche déchirée par terre. Des petites choses de rien ont explosé sur le sol craché d'une pluie sale. Crayon noir, lunettes cassées, des briquets pour petit feu ou alors pour se brûler le bout des doigts quand on s'ennuie un peu. Il y avait aussi des mouchoirs, propres, sans emballage, en vrac, des pièges jaunes, crades, qui ne servent à rien, et une photo. Une photo de lui. Photo cornée, Une photo de lui. un sourire sur son visage. Le vent courbe son allure, il est pédant, élégant. Il est pédant. Pédant. Il y a quelque chose qui roule dans sa démarche. Ses épaules vrillent dans l'air, par exemple. Vision sans trace de désir transmué, marcheur abandonné. Alors, il ramasse un paquet de feuilles à rouler, des miettes de pain s'y mélangent, débordent sur la photo mouillée. Ah, une photo de lui. Une page pliée aussi, avec des mots dessus, avec des mots dessous, froissés. La sacoche n'aura pas duré longtemps, usée. Alors il a jeté le papier, gardé la photo, La photo de lui. se regardant, il s'est trouvé beau. Alors il a souri, il a mis les mains dans ses poches, et puis il est parti.
n'écrivais pas. Je dansais sur de pauvres mots désarticulés qui me réveillent et m'endorment encore. Pieds ancrés sur les pistes d'avant, corps penché sur la course devant. Comme une propulsion du corps qui danse serait bien pour incarner l'espoir, le faire des heures entières comme on se vide pour partir. Fouiller, Fouiller partout, fouiller partout, fouiller partout au fond des arbres creux, dans la terre adoucie sous l'air invisible, l'air où les mains douces et dures, grandiloquentes et souples, libres dans un ballet, ne cherchent quasi rien que le vide. une illusion que le reste du corps suit volontiers. Une illusion que le reste du corps suit volontiers. Fouiner l'espace, penser, fouiner l'espace. Tragique, Nerveux, joyeux, hilar, les corps corps suintent et perles d'oubli. avec le sourire faux des visages trempés, corps sueur touché, corps trompé touché, guidé par l'élan vif d'une main vers d'autres formes, épuisé, posé Posé là, sur une route nouvelle, éternelle. Danser de l'humour dans le geste et dans la voix. Une voix comme une arme un peu folle remplie de balles blancs perdus. une voix qui ne dira rien, pour une fois. Habillée du voile qui coupe le verre dans l'air comme un dernier souffle. Illusion souhaitable. Fatale. Fatal, oui. Mourir pour mourir. Tout petit. Mieux vaut le faire en tranchant l'air. Ah, on les a vus pleurer, nos corps. Les larmes nous refaire. Se suspendre un instant de l'air autour. De l'air dedans. Dedans. Ouais. Danser, danser, danser comme un fou rire nous étrangle. Ce mensonge existant quand tu danses. Et même ce mensonge excitant quand tu danses. Et waouh, tu le fais. Comme on fait de l'or. Ressemble à toutes ces fables qui couvrent de légèreté ce roc d'impatience et d'amnésie. Il y a quand même des traces de sang qui traînent. Ah oui, il y a des traces de sang qui traînent. Oui. Mais des ciels de Bible aussi. Bleus et blancs, comme les faux rêves. Laissons-les entrer. Oui, laissons-les entrer. Ils envelopperont les nuages étouffants. Et si l'eau déchirée par les vents qui agitent les mers calmes, Et si l'eau déchirée par les vents qui agitent les mers calmes, emporte chaque souvenir qui voudrait s'enfuir sur les vagues alourdies, maladroit, je les retiendrai. le corps qui danse, c'est la mer retenue. Mais je les regarde aussi, les feux d'or du silence qui m'ont emporté finalement, et devant les 1000 éclats de ce cristal transparent, les mots qui restent pour se défendre ne savent rien faire que de l'argent. Oh, ils sont si mal habillés, pauvres égarés devenus invisibles. Ils n'étaient pas sérieux et dansaient pour rêver. Oui, mais ils savent aussi rêver à d'autres danses, moins impatientes, nos corps, à des gestes plus calmes, des pas moins lourds et des regards plus hauts dans le ciel.
et des regards plus haut dans le ciel. Vite, vite, du vide. Oui, vite, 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 vite. Un petit saut, une petite place dans l'espace. Fouiner. Fouiner. Surtout si danse tordue croise des gestes et des regards nouveaux venus. Faire des ronds avec. Bon, viendra plus tard le temps de se plier. Hein? Une ronde, une sorte de ronde, quoi. Quelque chose qui circule et qui revient, en tout cas. Ouais. Rond, comme là. Les genoux et les coudes sur le fil se mélangent. Alors, ils savent. Hein? Comme là, dans l'air, les jambes et les bras cherchent l'équilibre et s'embrasent et dansent. Ils savent. Danse la transe du bassin bien centré qui maintient la colonne et le tout, où d'en haut, la tête trône, balance avec élan, compte de gauche à droite. 1, 2, 3. Et seul maintenant, 3 fois derrière, 3 fois devant. S'il fait noir quand tu danses, regarde la façade éclairée. S'il fait noir quand tu danses, regarde la façade éclairée. Et s'il n'y en a pas dans ta campagne, une étoile suffira. Quand tout disparaît, Que tout est compté, il faut se taire un peu. Juste danser. danser Danser. Et faire